Thank God say the video don finally come out after people don post plenty fake videos for TikTok and Instagram. Say na the video be that. Finally, Baba don show. Finally, Baba no mind us. Finally, Baba don show, come talk. Baba don lean, yes. I know say, omo, that Ifeanyi matter, the thing really drain my guy. But Baba don come back strong. And you know wetin sweet me for that video wey I see? Oh, check the video very well. Check am well. You go see say Davido use style dey flaunt im wedding ring. E use style dey flaunt im wedding ring for all those girls wey still dey eye Davido. Comot your eye o. Comot your eye and comot body, because na high tension, e go shock you o. All those girls wey still dey chook eye, whether you be baby mama o, or you be single girl o, you still dey chook eye for where Davido dey. Omo, Davido is now a married man. Hi, oh. And you know wetin sweet me? This marriage no be those kind marriage wey be say some people go gree, some people for family go gree, some people no go gree. You go hear when im papa dey even ask am say, "This one wey you wan snap picture with us, where is your wife?" Omo, the thing sweetalize me o. The thing sweet me for my belle pot mouth. As e sweet me, I say I must sama this gist for una today. You know say I dey always bring una gist wey dey burst brain. I dey always bring una gist wey dey sweet for belle. Na im make I bring this one today. Davido no go mind us. Obio, you no fit mind us. Instead, e go choke them. Tule for me, my brother. Eh? And I dey look there, I dey see Cubana Chief Priest dey jollificate with them. Omo, the Baba don dey happy small small, you know, e don dey forget him past. And na wetin we don dey pray for since. Make this Baba forget all those things wey happen, make e begin dey happy again. Make e drop another single for us, make we use am dey, you know, dey run this December, because omo, this December e be like say we never get hit track for this December. E go be banger. You know? So, guys, make una dey watch the video as e dey take happen, because omo, this one dey sweet me as e dey happen o. For Osun State, na OBO everywhere. Morning, afternoon, night, OBO. Every day, OBO. And anywhere wey him waka go, Chioma must dey there. Chioma must dey there. You know, no be all of una wey be say if una wan comot, una go leave una wife somewhere. Una go waka comot, because say your wife no fine. If your wife fine like Chioma, you go dey waka with am. You go dey use am do handbag anywhere wey you go. Na him OBO dey show una example now. So all of una wey be baby mama, wey still dey chook eye for where Davido dey, comot your eye o before your eye go blind. All of una wey be single girls wey be say if una see Davido, una go dey pour water, comot your eye, comot your eye, comot your eye, comot your eye. Chineke akpọ gị ọkụ. Comot your eye for where Davido dey. Davido is a married man. Leave him alone. Him parents dey aware. Chioma people dey aware. We, na we be Chioma people now. In fact, no be say we just be online in-law. We still be Imo State in-law. So our mind dey inside wetin we dey do. We agree. We don dey thank them since. Make dey pray for them since. Make dey, since their relationship don dey go far, make they just marry. Thank God, finally they marry. If you dey chook eye for them, comot your eye o. Comot your eye o. Because if e catch you, enweta gị, if we catch you, the kind flogging wey we go flog you, the kind flogging wey you go receive, respect yourself, comot your eye.